Ovo je džungla. Ovdje sam rođen i ovdje su mi umrli roditelji, još dok sam bio beba. Ni mene više ne bi bilo da me nije našla jedna nežna šimpanza po imenu Kala, koja me prihvatila kao rođeno dete i naučila svemu u divljini. Brzo sam učio i jačao iz dana u dan. Sada sam prijatelj svih životinja i one u mene imaju poverenja. Džungla je puna lepota, ali i opasnosti. U njoj ima izgubljenih gradova u kojima caruju dobro i zlo. Ovo je moja zemlja. Ja štitim sve one koji dođu ovamo, jer ja sam Tarzan, gospodar džungle.